Mungkin number one mosot manu. Pas din kakak bukan sebidin kakak nong nak manu beri beru kelai jangan. Sari kaham narok jotan gajung. Ang tabuk boro faisok pajak nai di nodi kinaro faisok pajak ekdom tuitor mase nodi parung na nai tongo bazar thana bagoi hingkai kaisa ingko anchilai ni kisa buku tam jani ungka kesa oben bagoi tabuk daktar phungna bagoi bazar thang tongo hingkai norok ani blog no soya sang nai tongdi hingkai ani blog nai enjoy khaidi norok na phunuk tongnai tui kinaro busuk nai thongnai thong nai di yang rogai ko kolok khaji iko busuk nai tho yang tai banai tong jaga hal rok bai bui mui ku thung ro kaina bagai ekdom nai thong mase oh my god nai thoto pura iko yang saga phijing tai banai thong mani jaga nokha tai banai thotok nokha rok nai thong manse ba ase bakharok shanti ong thango oh my god nodi parung ba tabukai gai tabukai bazar thana bagai norong na khetorok phungano busung nai thotok khetorok tui kinani iko nai brok albai jak pura nai thotok tau phanok bohongro pura nai thotok ina khai bor kam khailu ne gari nai thong mani se jagar pura ar ke angka mui ku thungro kaijak bera dumoi oba te khange jo nai thotong nai nok phaine phede chime para ko bas chung nai thok romit ka nok thok ti kan e jang khai u jang sai to ka sin para u jang sai to e jang sai to ka sin para onggo gari bang mani se gari rok jomai jak thik ke ne gari gari tor mani yang ke chau khai kana kana ini bazar ni phai mui bok saka tha mui songma nayo tha pai tu mani kutuk khamui ganja mosor somlo kera mamlo rojak betam habuka sabutung kusubutong mui songba ka ni bitisi bangka mui songma manse video khaja biang ka taksi bakta songba ka ni dusun roi karika mai bokka jakan baskai agi thung to una ba thanga borjani thani ba thanga ota sa sese ta thung mama jeng thanchi nai do turuk nung do turuk ta duar khungchi nai duar soka thanchi nai baiki ma phainai di bo jibbono saijung tongmaya dar phungkai ma phaika ta khai e bukhungno ta khayo ar khailai botha किधर जा रहे हो दुजन माई चलने का चिन कोई के थुका ऐसे दुजन माई चलने का इनका आनी फुंका हम नरक जतना न ताइविशा फुंगा मालाई फिर का नरक बाय काय तीनी काय chung tabu khai an ma sung no ko thana nai tongo hinkai an ma sung no ko thangai an ma sung mo tai khainya nai hinkai mo tai khai mani norong no phurung nai bai ke mo tai khai chini tripura rok bai ke mo tai rok khai boini salai alada khayo hinkai norong nai tongdi ani blog no choya sa norok chini niyom rok nai namusung hangkai ani blog no choya sang nai tongdi angkai video no kisa pana skip ta khai ding kai ani channel no tin no prothom khai kai like khai di share khai di kai subscribe khai di channel no asna tha
Nani bang kali balai baik tam-tama kayo. Nong bude om thi khai nai ne di. Bây giờ xíu mồm luôn. Có chụp cột thằng giá. Không phải, không có cột thằng giá. Mairung thali chini bata shurung joto ready kaya lagya. Tapke puja ran thali nebo. Mai tu koncham mai shu. Tahu kaya mau kamu sobat jalan ya? Thapar ko song nai tili. Kita pakai salah ya. Vậy buôn rốc người phải cả buôn rốc salam lai buku salam lai Ini bagai halai ka. Mata kan. Ini kan mau sama yang maksi tu. Bahkan pun bahkan kata rakyat buku salam itu bahkan mau songai buku ani basi ke songai itu bah song ngoi mana solai kau mereka mereka bayar takai pun buku songjak salah ini sampai Talor ro. And action. Ana talor ro dengai nok dujon ro. Baby si sai phunu. Lebu kole. Ini kita sedang tu. Ada lebar agak macam. Achung moso mang yo kai songjasi. Macam kita apa? Urus tadi. Imo hike number 1 moso chamanu. Ek number moso chamanu go. Em cái tôi number. Kamu kau punya angka Có dân lấy đó. Mà xem thao tôi sáng. Không một hòn. Cả hai nó phe mày cứ chạy trong hay cả. Mày cứ chạy trong không mấy mà sẽ xoay đến mấy sẽ trong Cái biết bùa bùa. một khi biết bây giờ vậy. À, bùa ăn cái này không tốt. Wow, very dangerous. Hai con tụi mày nó hay trong hay cả. Bo khai 5 दिन ka khau bo khai 6 दिन ka khau nong na buri be ruk khlai jak Tụi mày hay trong hay rồi. Tụi hay cái này không được. salai nungai jaton na thalai na nai